Et egressus ibat secundum consuetudinem in montem olivarum. Secuti sunt autem illum et discipul. Positis genibus orabat, dicens. Apparuit autem illi angelus de celu, confortans eum. Et factus in agonia prolixius orabat. Et factus est sudor eius sicut gutae sanguinis decurrentis in terram. Deus meus.
ad hoc eoloquente, ecce turba et quivo cabatur. Unus de duodecim antecedebat eos. Fossillum alius videnseum dixit. Et in
intervallo facto quasi horeunius alius quidam affirmabat dicens et aliensis amo. Continuo ad hoc illo loquente cantavit Gallus. Et conversus Dominus respexit Petrum. Recordatus est Petrus verbi Domini, et egressus foras flevit amare. Eicedentes, et velaverunt eum, et percutiebant faciem eius, et interrogabant eum dicentes. Thank you.
obserunt illum ad Pilatum, ceperunt autem illum accusare dicentes. Remisit eum ad Herode. Baiulans sibi crucem exhibitineum, qui dicitur Calvarie, locum hebraice autem Golgota.
Serunt eum et latrones, unum ad extris, et alterum a sinistris. Ideri
Iesus autem dicebat. Yes.
Et stabat populus spectans. Et ridebant eum principes cum eis dicentes. Stabant autem iuxta crucem Iesu, mater eius, et soror matris eius, Maria Cleofe et Maria Magdalena. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat, dicit matris sua. Thank you.
autem fere hora sexta, et tenebre facte sunt in universam terram, usque in horam nonam, et obscurator est sol, et velum tempis cissum est medium, et clamans voce magna, Iesus,